Aasianni Qimarnguiup saaffiginnittarfiup Qarajap illu attartugaa oqoqarmat Kommune Qeqertalimmit juuni aallartilaartoq matuneqarpoq. Iliuuseqartoqartariaqarpoq. 3000-imik sinnerlugit inulimmiippugut. Taavalu aamma sinerissatsinni aamma sianertoqartarluni inissikkusuttunik. Tallimanngornermi juulip qulingani Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Sulisitsisuni ilaasortat arlallit USA-meersunik suleqateqarniarunik namminneq iluaqutissartsiniarlutik anguniagaqarsimasutut nalilerneqarnissartik ernummatigigaat sulisitsisuni pisortap oqaatigaa. Politikkikkulli inatsisitigullu USA-mik suleqateqarnissaq aporfissaqanngitsoq pisortamik nalilerneqarpoq. Air Greenlandip USA-p Danmarkimi aallartitaqarfianut aningaasanik tapiisimanera Naleqqamit Siumumiillu isornartorsiorneqarpoq. Sulisitsisut Kattuffianni ilaasortat ilaat USA-meersunik suleqateqarniarunik namminneq iluaqutissartsiniarlutik anguniagaqarsimasutut nalilerneqarnissartik ernummatigigaat Christian Keldsenip nutaarsiassaqartitsivimmut Finansimut oqaatigaa. USA-meersunik suleqateqarnissaq pisortap inatsisitigut politikkikkulluunniit unioqqutitsinerunaviannginnerarpaa. Naliliineralu malillugu USA-mik suleqateqarnerup allanngornissaanik ilimanaateqannginnerarlugu. Issittoq pillugu periusissiaq 2024-meersoq malipparput. Aamma Naalakkersuisullu nalilersueqatigiikkajuppugut. Christian Keldsen Sulisitsisut Kattuffianni pisortanngunngikkallarami Air Greenlandimi atorfeqarnikuuvoq. Taassuma oqaluttuaraa taamani Amerikamiullu isumaqatigiissutit annertuut suliarisarsimallugit. Suliffeqarfiit nunatsinniittut USA-meersunik suleqateqarnermik imaaliallaannaq unitsitsinissaq ajornakusoorsinnaanerarpaa. Isumaqatigiissutimmi ilaat millionilikkaanik naleqarput ukiorpassuillu atuussinnaallutik. Assersuutigalugu danskit Amerikamiullu illersornissaq pillugu isumaqatigiissutaat. Kalaallit Nunaanni ileqqoqarput illersornissaqarfimmut kiffartuussinissaq. Tamanna sivisuumik atuuppoq. Ilaatigut sanasunik sakkutoorarfinnut pilersuinikkut. Amerikamiut politikkerivaat sumiiffinni nunaqavissunik suliffeqarfinnik atuinissartik. Christian Keldsenip ilanngullugu oqaatigaa suliffeqarfinnut ataasiakkaanut suleqateqarnermi killissaq naniuminaassinnaasartoq. Suliffeqarfiit qinikkallu USA-mik suleqateqarneq kipiniarunikku inuiaqatigiinnut aningaasarpassuarnik isertitassaraluanik annaasaqaataasinnaasoq. Taanna oqarpoq inuiaqatigiit iluanni USA-mik suleqateqarnerup isigineqarnera allanngoriartornerarlugu. Ilaasa akeqqatut isiginialersimagaat kingunerisaanillu suliffeqarfiit ilaasa suleriutitik allanngortikkaat. Inatsisinut politikkimullu tunnganngitsortaaniippoq nunaqavissut suliffeqarfimmik isiginnittariaasiat. Kalaallit Nunaanni immitsinnut qanoq isiginerput aallaavigalugu inooriaaseqarpugut. Taamaammat suliffeqarfiit ilaasa qanoq iliornissartik eqqarsaatigivaat. Suliffeqarfiit ilaasa USA-meersunik suleqateqarniannginnertik aalajangerpaat. KNR-imiit apeqqutigaarput Naalakkersuisut USA-mik suleqateqarnissamut malittarisassanik pilersitsisariaqarsorinerai. Naamik. Naalakkersuisunut atassuteqarluarpugut, nersualaagassapput, ilungersunartorujussuarmik aqqusaagaqarput, sakkussallu annikitsut atorlugit sulisariaqarlutik. Soorunami pisortatigoortumik maleruagassat malissavagut. Qulequtarisatsinnut saassaagut. Aasianni Qimarnguiup saaffiginnittarfiup Qarajap illu attartugaa oqoqarmat Kommune Qeqertalimmit juuni aallartilaartoq matuneqarpoq. Piaartumik aaqqiisoqarnissaa saaffiginnittarfik Qarajap pisortaanit neriuutigineqarpoq. Piaartumik aaqqiisoqarnissaa neriuutigaa. Assut aamma atorneqartupilussuugatta una ukioq aallartimmalli decembarilli 22-ani tassa juunip 8-nut inoqaannavikkatta. Qarajaq 18-it sinnerlugit ukiulinnit angerlarsimaffimmi persuttaanermik, siorasaarneqarnermik allatulluunniit ajornartoornermik misigisaqarsimasunut qimarnguiuvoq. Qimarnguik juunip ulluisa arfineq-pingajuanni matuneraniit massakkumut inuit saaffiginnittut aqqaneq-marluupput. illuuteqannginnamilli ikiuussinnaanerat killeqarpoq. Inoqartugullu aamma taakku anisariaqarlutik pinikuupput. Kommunillu inissinnagit uagut inissippagut akunnittarfimmut. Kommune Qeqertalimmi suliffeqarfiit amerlasuut oqummik eqqugaaqqanerat pissutigalugu aaqqiissutissamik nassaariaannaanatik kommunimiit nassuiaatigineqarpoq. Qarajallu kommuni peqatigiiffinnut iniutaa ullukkut atorsinnaagaa neqeroorfigineqarpoq. Qimarnguik inissamik nassaanngikkuni matusariaqalernissaa saaffiginnittarfimmi Qarajami pisortap ernumanartippaa. Iliuuseqartoqartariaqarpoq 3000-imik sinnerlugit inulimmiippugut. Taavalu aamma sinerissatsinniit aamma sianertoqartarluni inissikkusuttunik. Tassa itigartittariaqartarpagut naak siullermik tikittoqartarnikuusoq aamma sinerissatsinni. Qimarnguimmi pisortaq piaartumik aaqqiisoqaqqullugu aamma Namminersorlutik Oqartussanut saaffiginnippoq. Tallimanngormat Namminersornerullutik Oqartussani allaffigitippugut tunngavilersuutit nassiutilaassagigut misissuinissaq aallartinniarlugu. Ukiut 40-ngajanni qimarnguiuvoq. Aasianni saaffiginnittarfik imminut pigisoq ukiut 40-ngajanni qimarnguiuvoq. Sakkutooq pisinnaatitaaffimminik unioqqutitsisimammat illersornissamut ministeri maanna ajuusaarpoq. Nuummi Sakkutuup innuttaasunut marlunnut tunngatillugu piginnaatitaaffimminik unioqqutitsisimanera pillugu KNR maajimi allaaserisaqarpoq. Sakkutuup innuttaasut kinaassutsimut uppernarsaataat tassani takujumasimavai. Illersornissamut ministeri tamanna pillugu maanna ajuusaarpoq. Issittumi sakkutooqarfiup KNR-imut siornatigut oqaatigisai tassalu malittarisassat atuuttut erseqqissarneqarsimaneri saniatigut oqaatigeqqippaa. Sakkutuut Kalaallit Nunaanni suliassamik akisussaaffilerneqartunut tamanna aamma erseqqissaassutigineqarpoq, illersornissamut ministeri Jeppe Bruus taama allappoq. Imalu ilanngullugu akissuteqarpoq. Upperilluinnarpara illersornissamut sakkutuut Kalaallit Nunaanni innuttaasut eqqarsaatigalugit malittarisassallu atuuttut malillugit suliassaminnik aallussilluarumaartut. Ajuusaarnartumik kukkusoqartoqarsimagaluartoq taamatut pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu illersornissaqarfimmiit suliniuteqartoqarnera maluginiarpara, illersornissamut ministeri taama akissuteqarpoq. Nuummi qaannamik unammersuarneq ulluni qulini ingerlanneqareerluni ullumi naggataamik pissartanngorniunnerit ingerlanneqarput. 12-inik ukioqarluni qajartortalersimasoq qaannamik unammersuarnermilu peqataasoq qajartortarneq isumaqartorujussuuneqarpaa. Isumaqartorujussuuvoq kulturerput eqqarsaatigalugu tammatsaaliooqataagatta. Aamma holditut ataatsimoortarnerput eqqarsaatigalugu nuannersorujussuuvoq tassuuna. Qaannamik unammersuarnermi peqataasuni ukioqqortunerpaaq qajartortarneq aamma isumaqarteqaa. Tassa isumaqarpoq, isumaqartorujussuuvoq kulturimut tunngassuteqarnera pissutigalugu nuannarivara aamma. Ukioqqortusereerlunilu peqataasinnaanini aamma nuannaarutigaa. Soorunami utoqqalilluni aamma nukiit millisarmata kisianni peqataarujoorluni nuannersuaq meeqqat inuusuttut inersimasullu peqataaffigalugit assut nuannertarpoq aamma. Qaannamik takisuumut unammersuarneq puigunaatsinneqarpoq. Puigunaannerpaaq tassa taanna unammersuarneq. Pikkunarnerpaajuvoq taanna. Soorlu takisuumooratta takisoorujussuuvoq 16 kilometer sinneqarpoq. Imatut ilimagisannik puigunaannerpaaq qanoq oqassanerpunga. Ukioqqortunerpaalluni qaannamik unammersuaqataasoq aamma qutsavissaqarneqarpoq. Siisimat meeraanitsinni inuuniutaanikuuvoq immakkut annerpaajusumik. Aalisarneq aallartinngikkallarmat imatut avannaani. Taamaammat pingaartinneqartorujussuuvoq taamanimiilli aamma maannamut isumaqarpunga tammattaalineqarnera qaannap soqutiginarpoq qujanarlunilu aallarniisimasoq quttavigisariaqarpoq. Tassa taamaaligunik. Nuummi qaannamik unammersuarneq naggaserlugu iligikkaarluni ullumi parruttoqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, qujanaq isiginnaaravit, akunneq naalluarisiuk.